Welcome to Uphikelela podcast enqindilili. Igama ngoluvuyo, isename nguNciki, chomi zami zithi Vovo, banye bathi Vimesh. Namhlanje siphethe usomashishini. Abanye bathi nguSipho, but eBhayibhelini nase Home Affairs. Yazi umzalwane. Nase Home Affairs bathi nguSixolise. Dani manje pronounce kakhe because nangiqhamana ndilibamba yeah but intombi yakwaNtiso sisi Hi Bud. welcome. Thank you so much. Bud. Yes kaloku wena iHome Affairs neBhayibhile akho kude kuyo That's true. umzalwane. People must always know Lord. That's true. Yes ne That's part of my identity. yeah, but anputana. Thank you for coming up. This one will be talking kakhulu nge-achievements akho. Okay. I know a young girl will definitely be inspired. Sure. I know abadala kuzofuneka baphathi pen because I want us to touch on certain things ozenzile because thina asina access yeah a whole lot of people abenze abanye abantu sabona sekumkiwe njengoba nawe uhamba usimka nje ushiya nje sisene chance yokubona I chance yabo to also pick up but ke andifuni siqale apha kwi business Okay. onazo right now ndiyabawela uqala into bangabana uSipho iqalephi uzalelwephi and kwephi idolophu okanye lali and ezalwa ngubani yes ndinomhla nje apho qala. Okay, thank you so much, Budi. Igama lami ke like you said, ndinguSixolise Ntiso. NdingowakuCentane eTranskei. Okay. Ndizalelwe kuCentane. Ndafunda eCuwa ke eButterworth. Okay. Yes, and then I came this side to further my studies because I am a PK, like you said, umzalwane, Okay. umntwana kamfundisi. Chini. So along the way, I got pregnant and I was given a second chance to go back to school because I had to sit down kulanyaka and pregnant ngayo ndacenga abazali that ngicela uye and I had to change a course then the electrical engineering and then I came this side to finish it off. Then when I came this side ke ndafika ndayibalancisa with business. Oh wow. Siseskole. Okay. You wena sisi business intro so business pregnancy. Hayi, qawiyiva. Cela uzwe ngami indaba zami before bakuxelele. So wena uye esikolweni wabuya no diploma. Hayi, but Kuthiwa ngaloko abantu bathi uthi kuthena umntana ngodiploma hayi kaloku lo mntana samthumela esikolweni yena wabuya besinele diploma wabuya nalo no esiba esiyazi sonke into yoba noba kwenzeke njani umntana is a blessing and Yeah. I'm sure uthandwa ngumuntu wonke umzukulwana uthandwa noba kuyaxoxwa ngaye. that's true. Hayi ndiyayiqonda nje lonto leyo. Mamile ke ngoku uCentane xana eligama lakaCentane azidla ngolibona lilincinci manje xa lidlula phe eCuwa kungathi kwenye igarage bekho Yes. uthini besenza lonto mama uCentane manje ngabe sekhonjini. Hey, ndifuna ukuthi unxuse iCuwa uCentane. Yo anaxaze besixhosa uthini unxusa Kalibo sesixhosa eso but ndine idea uba xa ndifika kula cave bangasasola banzawunyuka Sasol, yes. ndithi kuba khona N2 yemthatha then uCentane. ungene ngapha Yes. so ungapha yakhe. Yes. Oh. It's very far. Nam andizange ndashopisha kuCentane kodwa ndingowakuCentane because ndingowezilali zakhe close to iCuwa. Oh. So it's such a small town. It's still small nangoku. Okay. I think no ne-ATMs basandoba nazo ngoku. Oh Ungayihleki man, idolobha. no. So mamela ke ngoku phayana ishem ngeziphi abamasaleni bazafuna kaloku uba singabalibali. Abantu belali. Abantu belali yam. Ngeziphi izikolo bukuzo pha? I was at Teko Springs Junior Secondary School, Okay. but then ke ngoku I went to Msobomvu High School in Butterworth. eCuwa, Yes, okay, in Butterworth. Singayidibanisi man ndingathethi no Cyril sidibanise iCentane neCuwa. Mayihlangane man. Nonza uthetha naye. Hey, but iCentane iphuma abantu abaphucukileyo. Okay. iCentane iphuma abantu abaphucukileyo. I think it's because of the upbringing.
Oh, okay. Oh, We get things very hard, and we know that in order for you to get things, you need to work hard. oh, okay. Okay, sayigcina kanti basamfonela uSerel. Amyeke. Hayi nzona manje miyeke neke intwana yami lo sithetha ngezinye izinto thina. Unothi mangahlanganisa. Hayi bantu. Uyayazi. Kodwa sisho athi wena Vovo uyathanda ke. Sayingena ndiyathanda unjena ke wena ke. Mamile ke ngoku ndiyavuya kuvele i-high school nantoni. Ungophi umnyaka? Ndingoka 1993. 93. Yes, but. Okay, all right. Eish, sibansalingana kodwa. Nyansi. Sha njenge 3 years. Sha njenge 3 years. Ndingoka 1993, but. Okay. Yeah. Mkile iminyaka sisi. But because ndileqa 40. Oh wow. Okay. And uxolile ne? Hayi kuyavakala noko namathambo seqalela ukutsho. Oh, okay. Ngoku after matric busiyaphi ngeyiphi le ndawo uye waya kuyo after matric endaphe ungena phi? Hey, I've been to different places, but after matric, I got pregnant right after matric, Okay. and ndiyafuna ukuyitsho loo nto leyo nakumntu omameleyo ekhaya okuse ama-2K. Okay. Ngingathanda ukutsho nakuwo ndithi if unayo i-chance, focus on your studies, because it made me to not to balance. Izinto zam didn't go according to the plan. I was an A student and I had other plans. Ndandifuna uba ngugqirha to begin with. Yes, ndandifuna uba 2 things that I wanted to be, because ndikhuliswa ngutata ophangele Eskom. Okay. Yes, owenza umbane. So I would watch him qonda ndiyabaseleka, ndiyasithanda mosespeed. Ndiyabaseleka xa qhube eza van zakwa Eskom. Okay. And manje ndimbuza amantombazana ayaqashwa kwa Eskom. Athi yena ayaqashwa amantombazana, ndaqonda if le kagqirha ayisebenzi, then I'll go for le electrical engineering. So that's when I came this side ndizokwenza yona. Amamele kuba shame ke lento le pregnancy iyakuphatha and you want abantwana abancinci xa bephuma ku-matric okanye beku-matric or ninini kukho abafana abakrwecayo masiyiphathe. Because imfundiso sikhona for loo nto. Because one of the other things apha kuphikelela, we want to educate. Sure. So if kwenzekile kube khona i-17-year-old wawuna ngaphi wena? I was 19. 19. Xa ke mama xa usithi ke ngoku uyi-PK pastor's kid. Ngumama okanye ngutata lo ungumfundisi? Utata. Utata. Oh, okay. Utata ngephi inkonzo yakhe ke? African gospel. African gospel. Yeah. Mamela kaloku nje thina abantu basekasi kule abantu bavuthayo. Because abantu nithi xa nibiza yabantu bosindiso. Abantu bosindiso. Lexhwabayo. Okay. So wena ukhula Khulele ecaweni in a Christian home. kuthini? Umama Very notata strict. bathini ngento ze-sex nentoni? Sikhe siqale apho uba xa ungumntana omfundisi kuthiwani like ii-boys zikubona ukude into yoba umntana omfundisi. Umntana omfundisi. Vovo. Ndikhula ndingumntana womfundisi in a very strict home. All right. Yes, strict ekaya. I wasn't even wearing trousers. Okay. The blink girl that you see in front of you was not allowed at our home. I-African gospel bekufuneka sithwale head wraps entloko as intombazana. Okay. So ndikhula ndile ntombi ke mna ke buthandayo ubuhle. So Alright. yeyona ndlela abazali bendibasokolisa ngayo ke leyo. Of course I would put on lipsticks ndithethiswe and. We've never had those conversations at home. Apho kuzothiwa I actually wish we had. Kuzothiwa sukuya emakhwenkweni because uzomitha or aza kudileya kwi-future yakho. You just knew uba akuyiwa emakhwenkweni qha finish and clear. Awuyazi uba because azokuphazamisa kwi-future yakho. Uyayazi qha uba okay, asiphumi phandle, asiyodlala. If you happen to go uyodlala, you need to be home lingekatshoni ilanga. So it was very strict. There were no awareness ezikhona nge-sex, HIV and because ayiphathwa loo nto leyo kuba ingekaphathwa nanamhlanje. Hayi ke yabona mna bendicinga uba sathetha nabantwana seyitshintshile incoko sithetha nabazali ngoku. Parents sibhizi nani ngoku. Sibhizi nabo. Yes, sibhizi nabazali. Ngoku parents mazithethe. Mazithethe. Siqala kweyiphi age ke ngoku? Njengoba ubhabha sekhona ngoku mhlawumbi una-13 ngoku. So uyiqalile wena loo ncoko?
I haven't put Luvuyo because I think andinayo i-background yayo and I don't know how to do it because she's a teenager now. I-teenagers ke ziyahlupha. Ndiyayicinga into yoba it's something that I'm supposed to do with her, but I'm still praying for courage. Mame like lento ubawela yenziwe kuwe. Masixelela abazali ba ubawula kanti mama wayetheni kuwe. Kokya wawuna 13 15 wena. Bawule mhlawumbe yayiqala njani loncoko ndimke lona ndingusixo ke. Yes. Ndifuna uphuma. Yes. Ndimane ndibone boys zizikhwaze. Ndiqhuma ndingami ndikhawuleze. Like uthini ke ngoku uthini wena kum ke ngoku. It's fortunate that I had that conversation with my father ngosendimdala. Ndithi kuye. You know what, Dad? Enye yezinto endikusola ngayo is that when I got pregnant, first thing that you said, because one gxotha ne. First thing that he said, wathi kuzothwani ngam. Oh, that so was it has always concerned been about them, actually. Okay. Andizuba nomntana omithiyo, andizuba nomntana ojolayo because ndingumfundisi. All right. Uyabona? Okay. So ngoku ndizomitha njani? Ndizomitha ngoba ndiphumile kuba I've passed my matric, ngoku ndisesikolweni andihlali nabo. Abekho mos ngoku. Okay. I can do this because bekuthiwe no because of their image. Okay. Had they right. told me that it's going to delay your future, it's going to delay you, bendingazuyenza sendingahlali nabo. Mama, nje to just throw in. Misi pha eGcuwa abantu bona abathethe ngepregnancy. Bathana Miss Bale high school yenu. Akhona LO ke kuthiwe nina nansi biology. Weske wena ufuna noba ungqika ka wena. Oh, Aisha, I don't even want to lie, but yayikhona esikolweni, ne? But it was a matter of enye into ucinga uba yenzelwa for studies for ubupaso, especially for mna mntu wayeclever funa ufumana u-98 and then xa ufika ekhaya utata uNtiso uthethe enye into uqonda okay ndizawubamba le katata uNtiso le yasesikolweni uqonda naxa uyifunda urevisa uthi xa ufika phaa ubuye umva uthethele phantsi because we are growing up to ekhaya le-strict lase-African. But ndinesori utaka baba usekhona elifini yakho ngumntu wakho strongo. Not at all. Wabaleka ndiwathini lowo ngosiyami lowo seyingulowo kaloku uthi ngokuthini. It's one of the things and I think when abut uthe ndisathetha kwi-intro ndabuyela kuye, it's one of the things that made me to be the woman that I am today. Ne? And ndingaske ndithi kuye church ungandihoyi man, church ungondli. Yo. Because I am where I am because of what you did. Utata kababa was never there. Utata kababa wayethe ukuba mdala ke kume advanced because yena ngoka 1986. Siyawadibana ke futhi ke kwinto ye gospel because ukwangumzalwane yo Nkosi yazazi ke zatsotsi ke ziyayazi pha kula group yabazalwane. Yazazi. So utata kababa ufika kulomntwana ke ndiyothuka mos when I'm pregnant by yo. And I knew uba ekhaya ngu get out. Uyakwazi umazi uyabaza abazali bakho uyamva naxa kubukela iTV. Beke kwami ethu umntana kwelokution bioscope athi ndingamkhupha kwamqona ya. Kuthethwa nawe ngelaxesha. Now yenzeka kum. Utata kababa the first thing I choyo ba abort. Yo. And mna ke ngoku ndisuka from a Christian home ndiyayazi into yoba aborta it's a sin. So saqala pha ungqubana and I do not understand because unomntwana but uthi I must do abortion. Hey, no bangaphi ngoku. I really don't know yet. Dala waqhuba And I'm follow. I don't know. I don't know. So he was not there. He's still not there. Okay. Now I know uzaxoxa kutshato wena. Xa nditshata nomnye umntu. Girl. Xa egraduate. Xa egraduate ayitshato ke uzafuna bekhona afuna uhamba walk down the ndondon. And ke ungamqumbeli ubaba xa ufuna tatakhe. No, I would not. Bantwana ngotata babo? I wouldn't do that. Hayibo. No, I wouldn't do that. Yeah, so be prepared nje baba nanyana babantu. Ndiyabona. Humans. Hayi ndiyabona. Humans. Aba bantu siza nabo. Yo. Hayi ndiyayibona. Yo. So Shem utata wakhubeka man wabuyela ku boyfriend ke ngxoxotho. No, I am not that Why kind of a child. Ndiyacenga. Oh. I cried. Azange uhambe. Azange ndihambe.
I think ndaya kwa-Dubs on that particular night, and then ndazocelela uxolo, and then ndabuya. Ibhaqeke nini ke like sesiphumile okanye uthe wabona wena wahamba uzixela okanye kuthe gqi into bayijambele hayi kha sinikele ngalo ndaba ezo sinoziphosa ezo zinjalo. But Livuyo, I missed my periods, and then I suspected, because like you said, LO Sure. isifundisile into yobana should ii-periods azabikho khona kushaya amanzi. Imeko yami, it's so unfortunate because it was first sex, yabe kukumitha. Zavele zashuba nje kunjalo. Ndingakhange ndiphinde ndiye for, ndisacimba uba ndiprepare ukuphinda. Ushembu ufuna nomphinda, okay. Ayabhudisa. Kaloku futhi Luvuyo remember ndiphuma kwikhaya elistrict. Street ngoku kuqhusa ngokusesikolweni. And I believe bangena ndibutyile notywala. But ndavele ndaba nelalishwa, ndaqala kwelicala ndamitha, and then ndasinda apho kuba ndingabisaya mhlawumbe eGrove because I never went there ngenxa yale meko. And I think into eyandiveza early kukugula because I was sick throughout my entire pregnancy period. So I was sick, and then I had to go back. Ikhona ke nalaa nto yongabi nalwazi because omnye umntu ngawayebalekile. Mna the first place endicinga ubalekela kuyo xa ndingaphilanga likhaya, kanti ndiyozibhaqisa, ndazobhaqwa apho ke ngoku. Jonga ndithethe light le nto sencokola ngathi into encinci inkulu le nto sigqibothetha ngayo, ne? And that kusekhona abantwana babefundisa abaxakiweyo. Yes. You know kukho umuntu wakhe wandixela something abantwana babefundisa wathi azange ayibeki ngathi ngotsotsi abantwana babefundisa, ne? But wathi they get to learn very quickly uba umzali ufuna ntoni. And then bakwazi uact around umzali. That's true. Because bambonile uba utata unjani, then bayakwazi ubehave for utata and then bahlukane naye. It's very true. Baqomba manje njengoba ndisokolisa mna i-time ayithanda into ethile mandimnike laa nto ayithandayo, then xa suka kuye ahamba obetha enye into. It's true. Yes. So kungenzeka into yoba ngabana kwabakho ixesha apho funeke wena uyoshumayeza abefundisi ngoba babaphathe njani abantwana, because wena ubukhe wangumntana womfundisi, you know. So abakhe mos bashunyayeza abefundisi bayashumayeza bona. Yes, you know. Yes. And ngoku ikhona ingxaki nabantwana, and le nto sincokola ngayo apha inkulu ayikho ncinci, you know. Siyamvuyela ubaba ekhona, uyathandwa qha ngoku beseshare for abo bancinci base-under abazali bangabefundisi bayithini na. Naxa befika abanye tertiary ukhona ngoku abantu nje masikubani ngoku sikuJuly, ne? Kukhona bebesenza first year, hayi khona 3 months pregnant kwi-first year. Uyacinga uba athini That's what ngoku happened to me. bathiza nkosi yam for uba ndingaya kulo mfana ndingabuyi ndingakhange ndingcoliswe. Remember, I had a choice of opting for an abortion because ndifuna uba mhle ebazalini. Ndiyafuna ukuthi nje ne-Christian Foundation yandinceda mna because I just knew ndifuna ukuthi ndizama uba sithi bhuti Luvuyo akukho kubi wena ukuba ngumntana womfundisi. Okay. Because some of the things or some of the basics of life sizifumene phayana. Okay. Because I just knew uba andizukwazi uyenza ngena ndivele ndenze abortion ngabe ngayazi namhlanje uba I got pregnant. Ndaqhubeka nobomi kanti kum that was a reroute because ndaqala ubona ubomi ngenye indlela, being given a second chance. Yazi mzalwana njengoba uthetha ngoku ndicinga enye verse. Njengoba ndicinga enye verse Isanayo. ndicinga unyana olahleko mzalwana. Ngeyiva mzalwana akhumbula ikhaya. Khumbula ikhaya. That's true. Akhumbula ikhaya athi bona naku uba uzawutya ukutya kwehagu aqombe ekhaya. Nyuka. Ndiyayithanda lo mzalwana. Ndiyayithanda lo leyo uba wathi ubona into yoba umosile. Kwabakho into ethi ekhaya kungcono ekhaya. Yes. Wabona usiza phaa kwathiwa makukhutshwe. Yeyibo Kwakutsho ntoni futhi? Ungalivuli ibandla right apha kwi-podcast.
Ungalivuli. So it's kumnandi manje into yoba ngabana le into ingangifikelele bengicimba sabesela nabantu abayanga but ngoku this message I think it's important for Abazali as well. abazali makuthethwe ngezinto makuthini nawe ke izawufika ixesha uba uthethe no baby girl simcacisele baby girl bayithini na into. Now useteshari ke ngoku ubuyile buyenze iphi course ubuphi khona? I was doing e-marketing qala. Okay. Because zange ndifumane ugqirha obundandifuna. Sure. I-marks zange zihambe ngale ndlela ndandifuna Ufuna ngayo. Yes. So I had to do i-business marketing. Sure. And ndabuya ndazekhaya and then ndancenga ke ngoku ndicela ubuyela esikolweni because ndiyazi I know what I want to be. Sure. And I've seen elalini uba omnye umuntu uthe waba pregnant kwaphela kanjalo nje. Basephana I've seen ngoku. them. And ndibe ndibaza abanye ubana we were A students sonke and umuntu imoshakele phaa ekumitheni. So ndandiyiqonda into yobana it's either phaa uyabuya wenze bhetele okanye ufela phaa. Two things. So I was, because ndingumuntu owayehlele ezibona ebhetele. Ndizibona ndinobomi obuphucukileyo so ndiyacenga ke ngoba bazali ndiqonda andinayo ipicture yam hlele elalini. Ndigcina ukhulisa umntana. Ndingenzi into ndingaphangeli. How am I going to drive these cars that I want to drive? How am I going to buy this house that I want to buy? So ndacenga abazali and then I had to reroute now to electrical engineering. Utata seshwabula ke ba uyityile imali ze-registrations and uyityile imali yam uyabona uyityile imali yam usebenzisele imali yam andinayo ke ngomna imali yokufundisa uzofuna wenza into quick ezakwenza ubugqibe ngoku. Had to sit down and think into into quick. And then fortunately I was told about ENS nated on EFT. Sure. Le electrical engineering and imax ke it was very easy because ndiyakhumbula ufika kwamaphepha kwakugcwele nogcwala but ndathathwa ngenxa yobuhle bemarks zam. Oh wow. Okay. And I did yona ke. Oh, then waqhuba nombane ke ngoku. Ndaqhuba nombane but unfortunately akhange ndiwufumane umsebenzi wawo still. Okay. But because ndingumuntu ke ongazonqaniyo incwadi I landed up to a pharmaceutical industry. I was working for Aspen. Okay. So ndakhula within the company. Oh, okay. So njengoba wenzele electrical wayongena But ndaqashwa ngayo. I don't know istory sam xa ndisibalisa ndithi God did it because ndaqualifyiswa yiyo the qualification ababeyifuna for that specific position ndandingenayo. Okay. But they took this one. yasebenza. Kuba kukhona i-physics and maths. Yasebenza. Sithi yasebenza xa sisitsho ne. La part sithi emntwini ba ukufunda akuyo waste. Nditsho nam but akuyo waste na ngoba it will never be a waste. So ungena apha ezipilisi ke ngoku uAspen kwenza ARVs nento nonpa. Asisayenzi ARV ndimke singasayenzi ARV. Oh yayikhe enziwe napha? Yes bekhe ikhona. Oh, mina ke ngicima umuntu nethi kuthiwe nansi ikhampani akho pilisi ngenziwayo mina. Ingqondo yami itsho mba apha kukhamba ipilisi qha Grandpa Disprin ntoni. Kaloku remember these things come as tenders. Uyayibona ne? That's why ndiretrenchiwe ngoko. It's because semkelwe yitender ethile ebendiqeshelwe for that specific department. Hayi xa sesifaka esikolweni ke ngoku. Mamela kuzawuphuma itender ye Grandpa? No, asiyenze grandpa ke ndithetha about tablets. So when we do thina still pain it depends uba sifunwa phi. Okay. So in other words si-supplier somewhere lo ndawo efuna sona. So masithi mhlambi i-ARVs ke ngosifunwa ngubani? ARVs besifuna ku-government zona. So u-government uzawukhupha lo tender basifuna umuntu ozakwenza lona and then ibe ngu-Aspen othi uyifumene la tender. Yes, ibe ngu-Aspen yedwa otyisa South Africa. No, ne-competitors. Bazawuncedisana and ke ngoku kushiyana noba i-resources zininzi kweliphi icala. Baxhithana ngabantu positive. Sifuna imali but Like so okay mandlule yey masidlule because ke andisenawo nalo msebenzi. Okay. Yeah. Mamela ke ngoku so Aspen end up usenza ntoni pha when it comes to umsebenzi wapha because kumkalo ndinengqondo ba kwenziwe ipilisi and then ihambe ijongwe itestwe then ihambe ipackagwe then ithintini yabo ndinalo picture yoba
kuqhubeka loo nto leyo then bakhona mhlawumbi bazawujonga into yoba iyasebenza or ten wena ufika uthini ke ngoku ufike wa-end up ufunda ntoni phaa? Okay. There are a lot of departments at Aspen. Sure, Kwenziwa different things. sure. As I said, that I grew within the company because ndingumuntu ongaziyekeliyo ke. Sure. So when I got there, ufika kwam ndandikwicala le-hygiene. Okay. Yes, kwicala le-hygiene. We were supplying, I think, China kwelaa xesha. And then I moved to a vaccine, COVID. Tyhini. That's the first growth. And ngoku I got retrenched sendise lab ke ngoku testing amanzi we-company, the entire company. La manzi enza iipilisi, purified water. Nina nonke na-vaccinate benafaka phaa nani? Nina niyayenza ke le nto. Kuyakhala ngabantu into yoba ngabana ningakulinge niyivaccinate, ningakulinge ihambe iWhatsApp. Nina apha e-Aspen ke niyazidova. We did, but Niyabhubha it nani? was not compulsory. Yes, we lost some people. Yho, because kuthiwa abantu Due to i-COVID. abavaccinated bayabhubha ngoku kuthiwa ye. No, I am not sure ke uba we lost them ngenxa yoba Hayi bevaccinated or bathi oogqirha something. bona ngoku bathi hayi laa nto ibhudisile. People babanjwa ziintontoni bathi masidlule. Hayi masidlule. Masidlule qha bendifuna nje udlula ngalokwazi ubayeka. Mamela ke ngoku. Usixo endimaziyo ke mna ke ngoku sisi wento ze-beauty. Sise wenza izinto ze-beauty nantoni. Abantu bayakwazi ba le makeup njena uzenzile. Yeah, they know. Obazi. Abam bayayazi. Hayi ke bahlala baqala imbona ke uyazenza kosisi ngumuntu ehleli nje. In fact, I've been to different provinces ndifundisa nge-makeup. Masingene apho. Masingene apho into yoba ngabana udibana phike ngoku nento yoba ngabana into ze-beauty. Ndiyayazi mosukwa usemncinci ufaka wena i-lipstick kungafunwa enkonzweni yabo. Udibana phi ngoku nayo ngoku se-Aspen ubhizi apha awukaretrenchwa ithindo ze-beauty iqala phi kwenzeka ntoni? Okay. It's 2021. Okay. First retrenchment yase-Aspen ndafumaneka kuyo because it was last in, first out. So I was last in my department. Okay. So I was affected kwi-retrenchment ka-2021. Ndabuya, ndacinga. Uyayazi mos into yoba xa sele elalini usaze uhlala eBhayi. Abantu baseBhayi mos bahlonitshwa ngapha kula macala wethu. Oh, bandingaya phaa bangandihlonipha. Kungathi ubhuti aseBhayi. Yho, man. Uyobekwa endlini ephezulu. Iyo. So uyazi uhlala eBhayi and now you are being retrenched and ayikho enye into funeka ugodukile. Yeah. Ndahlala phansi ndazijonga. Ndingaphinda ndilunge ngoku uyohlala elalini? Not at all. I need to do something. I need to get out of here. Ndizayenza kanjani loo nto leyo? So I thought, okay, let me go and do i-course ye-makeup for ukwenza abanye abantu. Andikakayazi uba ndizawufundisa abantu. Vile. I did the course ye-makeup, I did it in East London. Okay. I came back. Ndaposta kwi-socials. I've always been, because bendingumuntu othengisa even though ndisemsebenzini. So I've always been umuntu othandwayo ke ngabantu. So ndaposta that ndenza i-makeup. First comment, I remember it was live actually ku Facebook. Cela uzusifundisa. Inoba baba i3 abantu abathi sicela uzusifundisa. Sit down because ke mna ke into oyithethayo ezaba luncedo komhlala phansi ngicinge ngayo. Sure. Uba ngongandibonela iposition apha. Abalandela bangafotwa ndim. Hayibo. Nivile ke nivile. Awucingi njengowenza umzekelo othi kodwa siqo ungafota kakuhle ndingayokwenza i-research uba kufotwa kanjani. Yo man. Uyabona. So bathi emva kuba betshilo I knew uba I need to do something ngale comment ethi sicela usifundise. I started up eBhayi. Hey Bhuluvuyo yandenzela kakuhle ke lo ezo classes ze-makeup because that's when I bought my first car. Yo. I started nge-class up eBhayi and the response in the social media, because it's very important how you use the social media. If uyisebenzisa for izigaxa uzawutya izigaxa. If you use it for into ezibalulekileyo nayo i-social media izoba luncedo ebomini bakho. So the response was like, please come to Queenstown, come to Cape Town, come to Joburg. And then in that year, between 2021 and 2024,
ndandisendiye eDurban, Northwest, KZN Durban, okay. Northwest, Amtata, ndaya naseGcuwa, King Williamstown, East London. East London, I went there 4 times. Kwakule ndawo utraina kuyo phina nawe uyapha. Trainer bam. I-makeup artist eziphuma ezandleni zam zi-more than 100 ngoku. Hayi lona. Utitsha abantu yenziwa njani le? Yenziwa njani i-makeup. So you come to my class, I give you a starter pack, I teach you how to do it, and then ndithi ambobangena. Usho bunganika ndibathi Hayi ungabashaya bona. ndifuna ukuthi couture. Hayi bo uyayazi nje. Uyayazi nje. Bethe impumlo. The contour. Okay. Wow, okay. I think isixo Glams ikona on socials yayifumana pha page yam. It was preparing me for where I am today. Hayi ke sayifuna ke ngoku leyo. Mamela ke ngoku uSixo Glam before simke kuye use available for ukwenza suppose dine picture yomuntu osengqushwa othi kuzanguze kodwa Sixo engqushwa. Zanguze engqushwa, that's correct. Hayibo engqushwa sinabo tishara sinabo nesi sinabo intondoni hayi lona. Yayiva yo? Yes. So usafumaneka apho. Ndiyafumaneka Luvuyo, but to be quite honest, I have this new baby, usana luselincinci. Okay. Yabona mos ngoku umntwana wakho nguLuvuyo nguMivuyo qha. Xa kukho omnye uzo i-attention zabe ngathi kulo umtsha. Mamela ke wena abantu bakwazi uba wakhe wameet. So uyicacise ngokuba lo new baby awumithanga. Sithetha ngebusiness. Mamelise bahlali. Akathethi ngophinde wamitha. Uthetha ngebusiness. All right. The new baby, I mean the Sano fragrances. Le ondas ngayo. Mna ndiyayazi mna. Ndiyabazi lo abahlali baba ahead kangakanani na. The new baby, yes. So Sure. I'm still trying to find my feet to balance, Booty. Alright. Otherwise, bendichilo into choyo kwi socials that we're going back to Isixo Glams. Okay. Trusting God about by October we will be reopening the classes because kuyabalansa noko ngoko esano. All right. So siyafuna mandathe thubeni kwelacala le makeup i-clients zethu zaphana kwinkumbuzo zikhalaza all the time ba yo bhuti funeke sihambe siyokwenza i-makeup then we have to come back for the shoot awukwazi uba nomuntu apho ngaphakathi ndibe ndiqonda uba yho ndonqena ke ngoku mna le yomuntu we-makeup Actually, we pay for convenience. It would work, yes, but yeah. Sayibona ke mhlawumbe sifundisa umfana nakwazi ufundisa abafana abazokwenza i-makeup I did in Northwest and he's doing very well. and ngumfana straight because kaloku thina Straight. thina kanti kunethu uthi makeup hayi sana somis No, straight. som Uzobanjwa. Uzobanjwa. And andizucomment. so abafana ngoku bayoyika qonso ngoku yakwazi ukwenza nangubani na. Tembani is too much straight. Straight. Alright, Tembani igama lakhe. Ngowelali yam but uhlala Northwest. Ndandimfundisa pha. Okay. And he's Gents, doing well. ni ready for ukwenza i-makeup And ndizothatha lo Nenze. bendicengela. nenzeke Thatha lo bendicengela in return. Sakufundisa for free. Mamila, I'm happy uva londo and that ngoku there is a business that you're actually doing well ngayo. Like you're doing kahle kakhulu obunayo in a launch. Tell us ngayo ke ngoku lo business leyo. Okay, mandiphinde ndithi ke bhuti ndaqhubeka neSixo Glams ne. Sure. Aspen ebesikhupha sibuyise. Aspen waphinda wasibuyisela back. All right. Ndaphinda ndangathi ndiyayeka because sikholelwa kakhulu uthi nemalini yomlungu. Yes. Uvela uqoma yabuya i-medical aid yam, Sure. yabuya isalary yam. Sure. Inyawo labanda kwiSixo Glams. But ke ngoku ndazama uyibalansisa ndaqhuba iSixo Glams nge-weekend Aspen during the week. Sure. Another retrenchment came, Hayibo man, banjani nabona? which is 2025, last year, August, 6 August, le in affect leyo ke ngoku. It came
xa ifika ke ngoku ii-responsibilities azisafani nangokuya kwakulula ngokuvela uqomba hayi ndibhatala imoto eyi-1 nentoni ifika ke ngoku ii-bills sezithe ukunyuka Sure. and sesufikelela nakobomi ubona ingathi busoft uqomba eyi ndizothini ke ngoku ndizawukwenza kanjani, am I gonna take umntanam from a private school to a public school, ndizokwenza kanjani? And then I sat down ndathi ngoba ngoku ndiphangelayo ndise-Aspen bendiqhubeka ndithengisa kwenye yezi companies ze-network marketing. Sure. So bendithengisa phayana. I've been there selling perfumes. Sure. So I was a very big agent phayana ndingumakadzununu wakhona. Sure. Ndisenza very well, but when ibili ixesha loba ndibhatalwe, they couldn't pay me. Sure. So I was very hurt and I sat down. Kwabe sekufika ne-retrenchment. That's when I knew I need to do something because I was working at the lab. Lento mos it's doable. So pi Aspen ubuse lab. Bense lab. All right. Yes, Okay. exposed to chemicals. Okay. So xa uyazi uba i-chemical ethile yenza into ethile nethile uthi xa usiva uqomba okay i-perfume is made of this and that and that. Okay, khona apho kuhlangana khona. Wow. So I can do something. Let me do my research. If funeka ndenze i-short course ndenze yona and see uba ndingenza kanjani. So I did my research ndafumanisa uba it's something that's doable. Yo, so mamela ke ngoku. Qalile ke ngoku iclass. Wena ubuse lab. Yes. Bungekho trained for that, but exposed to yona. Yes. Then what decide into yoba ngabana you are going to do a training if you are needed, so that ungayibhuti. Ngayibhodi. Yebo. Yes. So uzidevelopile. I did. Abahlali they need to bamba la part yoku self development. Yes. Uzidevelope for ukwenza into so that ubone ba this is what I can do. Yes. Siyathikisha abanye bazazi ngoba seklasini sibancedise nesibancedise kaloku kuba khona u10A 10B so unonqena kanti siphethe abantu baka 10F apha then siyayeka mabayazi basihamba sonke good sisiphethe kahle. What training was there ke for ba ungakwazi ba ungenza lonto okanye ithini into xa sobona ngabana hey man I need to learn on how to do this. Zikhona training is available or uya university or you can do it online or what? I had two friends ekwakudala zisenza i-perfumes ke mna ke fortunately, and one of my friends is in Amtata. Okay. And omnye sese Cape Town ngoku. Okay. So I had them and omnye lo ungumfana because se uchatile sesechatile ngo wavela wanqaya ngescript then what disappearish. Uyabo hi man Sixoman you can do this man. Noba wayisonqana lanto of taking me through his steps. Okay. Wanika nje iscript ndasijonga but uyaqonda mase xa uboniswa umzekelo ngoxa kunothiwa sifunde mna ndifundiswa ngemedia. First lesson ndingaba lost ngiqomba kwenziwa kanjani. So I did not know what to do but because ndingumuntu oresearchayo. Ndahlala efonini nda-researcha ndancokola with my friend lo usemthatha as well sazama udibanisa i-information naye she's amazed uba I'm doing this good ngoku because some of the products endizenzayo endizidevelopileyo yena she was focusing on perfumes and home diffusers only so uyabona uba I've expanded the brand uyothuka and that's where I can help her nam ngoku ndibuyise ifavor. Kule part your researcher nabafanya research like i-research into enkulu ku. I'm not interested. Ndisensiba kaloku bottle of Okay. I'm not interested ebafaneni. Oh, all right. Sibambile mana because ndikhe ndiva abantu besithi yo osisi research nento but xa ifika kobhuti bayayibhuda ababhuti baxokayo. Abazisa imali manje etafuleni bhuti akho nto. Ababhuti bayababhuda. Abakuphila akho. Okay. Nobhuti basebayi. Obhuti basebayi ngabona ba right nje. Let's not go there ngoba ndihlala apha. Ndifuna uba safe. Mani ngayithethi inyani ndifuna uba safe. Ubukhe watsho nawe Saturday wathi wawukhe wamane uthathwa ngemoto ethi ndathi nali binary. Imeko yenu nje ayikhonhle. Mamela ke ngoku ne. Yes. I am happy ngepart ye self development wena there are people oye wenza nabo.
I even like that because abanye abantu might think everything ozawuyenza you must go to university. Mna into ye-photography ndiyenze nge-3-day course ndayenza ngo-YouTube. Ngiyakuva. So thank you for sharing into yoba ngabana wena uye what wenza izinto. So ngoku inkulu manje lento uyisherayo apha. Umuntu might think into nje encinci. Someone o-retrenched odecidayo ukuthi I'm not going back kwilali yam. Ndiyayithanda ilali yam for uvisita. But I don't want to go there nomntana wam because ndifuna aye kwisikolo esithile abuthintini. So sihamba kahle xa siphethe nendawo ke ngoku yokuzidevelopa and wena you use people around you And short course is very important. Izawudingeka yona. Nakanjani? Uyathanda izawudingeka because you are working with chemicals. You need to know your story. And you are still to train people. Awuzumane usitebethe uchomo wam. Xa ekubuza why am I not allowed to put ethanol next to the fire? Awuzukwazi ukuthi hayi what friend wam. You need to go by the script. Yes. So in each and every business, we are never need to uthi wena ufundiswe ngu-YouTube, but you found it very imperative about ujonge i-course, wenza i-course. Sure. Because you need to know the theory of it. Kuzokwenzeka ntoni xa i-perfume next to a flame? What's going to happen to different types of skin? Wonke umuntu ilungele na i-perfume ethile. So you need to study. Manje benzayo apho ke ngomuntu bangabana akuzubakho umuntu othi ufuna usuwisha ke ngale perfume yami. Izima nathi chomi ibetha up abuye ngengomso ngoku esithi no nguwe ngicela 20 million. Like ikhwinto ezinjalo ikhona lo risk leyo. Xa kutheni but Zemba ngabana umuntu simnike into a react. Yeah, who's reliable for lonto leyo? Hey, the fortunate part about my perfumes ndiyafuna ukuyitsho in as much as I want to expand ngoku ndizenze non-inspired perfumes. For now, I'm still using inspired perfumes. Oh, okay. Meaning I'm using the Chloe that is inspired by Chloe. Zezika Chloe. You're going to find perfumes ozazi. You're going to find the diesel. Okay. They are inspired by. Okay. For now. All right. So they've already went that they've been tested in the lab. They are fine for the skins and everything. Okay. Yes. Yep. So I think le nto uthetha ngayo it's something endiyicingayo. That's why ungenolala uvuka ukuthi ndenza isixo perfume. Ndifuna lo. Yes, because it needs to go through processes. Okay. So mamela ke ngoku siphethe iclass up. Because noba singayishare lena akuzuba lula still for umuntu opha uzavuka enze lonto. Ayikopeka izinto ekopekayo kunideka imali, kunideka ixesha, kunideka experience, kunideka a whole of izinto nabantu bazaba reliable ozosebenza nabo. Awuzosebenza nomuntu phayana aqomba ufuna ufrika ngolesihlanu ninezinto efuna nizenzile nina uthi ufona seteketa pha ethethele esifubini into ba ehama jonga bona Tuesday ngoko bona Tuesday ngoko sibanjena manje nje wena mamela ke ngoku you've gotten lendo give us the first one esebhodleni okanye PPP what went through your mind and kwenzeka ntoni ubonisiwe zichomi wayenza yakho i-training course yakho short yakho ni short course oyenzileyo kwenzeka ntoni the very first one uqomba saphuma laphuma ivumba elilunga kamandi take us through leyo. Ndingumntu ke Bhodlovuyo ka masiwineni masambeni masenzeni ne iwini yam yiwini yethu singabantu sonke. That's why ndingabi nawo umona nge-information. Sure. Njengoba bendishilo uba I went to study i-makeup course ndabuya ndazofundisa abanye abantu. Sure. So now the perfume is here. Ndi-excited. Andikakafumani ne-branding yayo. All right. I'm excited to say komnye oyi-manager ngoku in my company. Sure. Ndithi kuye khawuve apha undixelele uba uva ntoni. Mna mos ndivile inuka kamnandi. All right. And engqondweni yam ngoku ndisenento ethi ndizothengisa ii-perfumes. Sure. Kandixelele apha uba uva ntoni undinike feedback. Yes. And they were like, yo, Sixo, it smells so good. So senza kanjani xa sifuna uthenga. Same thing that happened. Sure. With the makeup. Senza kanjani xa sifuna uthengisa. I remember on that day it was raining and I was driving home. Ndiphuma apha eBhayi, ndimshiye ndimvisile. Xa ndijonga ifowuni xa ndifika ku-R72 Astron ePort Alfred ndibona ii-check messages ke uba ndimisile.
ndifumana imessage kanwaye, what do we do ngojoin Qanda? I don't even have a compensation plan. Andiyazi noba bazostoka kanjani because I haven't sat down and thought about that. Mna ndise excited and petty products zam ndizise ekhaya. The fact that ngizongena ndithi kumama yenziwe ndim ke. Ayinayo i-branding. Ayikakabina i-branding, but I did knew and I did have the name Sano with me because I believe it's a vision that was given to me by God. I did have the name, and also in terms of your registrations, when you register the company, go say IPC, I needed the name. So it's registered, it's Sano, but andinayo branding because I haven't checked. Ithini ke ngoku into yocheckisha uba ndizayenza lo graphic designer zebhayi, izokwenziwa ngubani, izstickers ze-perfume. Andikayenzi lo research. So you need to be prepared uba uzawuthatha ezinye steps uye phambili uphinde ubuye umva. Uthi excited. So ininzi into you're gonna lose money because you spend and awenzanga research ngoba no money, you're not supposed to buy ibhotile ngemali ethile. Funeka ibhotile uyithenge ngemali ethile. So product when you uqala phofu business, any business, it's very important to research xa uyenza. So for me ndakhawuleza ndasi product ebantwini. And then abantu ba interested to know because abantu out there bafuna i-network marketing. Sijoyina kanjani sithi ndathi ngizobuya ndinixelele xa ndifika eMonti ndithengisa kwabesibini bayabuza sijoyina kanjani omnye wathi shiya ezuziphetheyo ndifuna uyozithengisa yo and loo nto yandifundisa uba most people want to take i-still water esesenziwe bayosithengisa kunoba kuthiwe baqala phantsi ukwenza i-still water. Wow. A lot of people. Mamela, hey, ndi-excited. Uyayazi into yoba ngabana you are the first person endihleli naye ekuthiwa wenze i-product from scratch. Yasulela kantatsha loba yasulela kaloku. Ayisuleli bhuti wam. Okay. Ndingakusulela ngoYesu. Bantu uyakufanele ubuzalwane nje. Mna ashumayela mna kaloku mna ashumayela mna. Undivile yo. Funeka ndiyifunde manje iBhayibhile because indlela engakhona ndiyathanda ucacisa. So ndiyayazi nje ba ndingavutha. Kakhulu. Ndingavutha. Qha ke shem into ibidla asithethe indwinye ke ne. Into ibidla ngoniphazamisa ne. Hey man omthandazo mna i40 seconds. Hey umuntu osecam kwami ndiva business 20 minutes. Like yito lingaka ndimamela umthandazo wakhe. Ndimamela umthandazo ba uthini ngoku? Umna ngigqibile ke 40 seconds. Wena for 40 seconds. 40 seconds. Thixo sendim. Like uyayazi kunjani phela yami. Like yaziwa nguwe ondaziyo. Do you know what makes us to take an hour? It's the intimacy between us and God. We are so intimate with him. We even tell him that we love. Oh, we love him. Jonga di mamele lo secama ngapha. Diphume kulo ngapha ndize komnye ngapha. Hayi man correct ekuzweni. You need to build a relationship with him. Mamele ngikuma hey uthini lona uthi chakala gashabara shabara. Hayi God hayi okay. Not a but yes. So kwenza kuba bishop. Now yes. That's bishop. Mamela man usiphethe kamandi apha and anifuni abahlali baphoswe zi-details. Mna ke mna ndazithanda i-details. Andikhomde mna ku work hard. Mna ndithanda into ezi-practical. Into yoba kwathi. Sivile uyiqale njani lena. Sivile wayidibanisa njani i-chemical. Sivile wavisa omnye oyiphathe business yakho right now. Yes. So you register shile izaba ngusano. Uthela uthini usano? Sano, it's a Latin name. It's derived from Latin. It means healing. Remember, I did this as a broken person or retrenched way. It's not an easy thing. Okay. So God gave me that name to heal myself by then. I did not know that it's going to heal other people. Okay. Sivile bangabantu waleza sigama uhanza ngapha. Mamela bra. Every corner ku Facebook andifuna uzibiza ke brands ne network. Sure. But ke siyakwazi umfollow umuntu aphume kule network into angene kwenye. Aphinda aphume ngene ngapha. Kuthiwe nansa iCEO ngapha yathukisa kuthiwa isekwata. Iphindi leqo idregwe phinde kuyongena kwenye kuthini. Uyiqala njani umuntu in network marketing kuthiwe lena uthengisa into yakhe
It could be skincare, it could be fragrances, it could be insurance, it could be ndondoni. Is there a body apho kuthiwa yabona mosuvula ikhampani uya kwa CIPC? So for me to wake up ngomso ndithi I want to open a network marketing, ndiyaphi? Like, where do you start? Awuyindawo but Luvuyo, unfortunately, you register your company and then you come back. You need to sit down and draw a compensation plan. Imaki imamamela. Xa kukho into edibase ne-finance law ngoba khola FSP ntoni clean akhondo. Akukho apho uyakhona but Luvuyo. As long as the product. In order for you to start in network marketing, abantu abaphatha, that's why kungekho mntu kuthiwa uyaresigna ndizakuthatha ndikusemagqotheni ngoku because ndiyaresigna akho contract obanika yona. It goes back to le nto ithethayo yoba uyababona uthi umbone ethengisa le uphinde ngomso umbone seyiyekile uyayishiya uyoqala enye okanye umbone ezithengisa zoyi-2 there is no contract obanika yona othi hayi ke sayinani nina nelapha kwasano angavukana ngomsa athi uyahamba because she's not happy with the compensation plan because it's changed and revised every day. It's something that can be changed. Nguwe Bhutluvuyo uthi kum xa ungena uzoshuta i-podcast namhlanje mna ndinguLuvuyo ndikunika i-10,000 xa uphuma. Wena zisa abantu abazoshuta abayi-3 then oyi-1 sikubhatala ngaye. That's what the compensation plan means. Yo. So laa mntu ke ngoku sitheba kungavele kubekho iphara manisilandele iphara like livuka iphara lithi ndikhona izanokwenza into. If livunyiwe ngusipra, if livunyiwe kwase-IPC. Selivunyiwe phala nekhampani. Hayi singalandela. Akhona nanga iltrita abantu. Qha kumntu ohlele ekhayeni omameleyo, I would say if you are a self-centered person, don't start with the network marketing. Because if I was self-centered, ikhona imali kwa-network marketing. And le mali, it's worked by these people abasebenzayo. Because mna ngoku I make the perfume, bona they go and sell. Bona they go to the streets and tell people. Hey, abanye I don't think noba bayayenza kwa perfume leyo bona nje. No, I don't think they do nam. So yabona ke ngokuqala uyandothusa and you are the first person endiva lento. Because for me, it shows by into bangabana kungavele kutake umuntu abe nethemba loba uzaba nayo imali obhatala abantu and aphe ngababhatala abantu. That's true. Yo. That's true. Don't jump to any network marketing that you see. Study the compensation plan. The first question that you ask when kusithiwa nansi network marketing ikhona, ithini compensation plan? What's the compensation plan? So akho ndibophele because jonga ne andiyazi kwi-insurance ndayazi kwibhanka ndothuka ibhanka bengeke ndabawela uvula ibhanka ke hayi mna kaloku yo ndothuka xa kuthiwa phaa funeka bene-500 million cash. Uqamba ufuna imali zethu sizozifaka kuwe. Ndandinomdla wabantu abasezima ndazi begxothwa nje. Yeah, ndandinemali ndandinomdla wabo. That's very lucrative. Abantu hayi kukho omnye umuntu oseJoburg hayi kuthiwa unemali ke yo. So yintoni le bhanka abantu basezima ngoko Makuru or something ndilibele ngoku le bhanka but hey bendikhe ndathatheka for months. That's gonna work. Hayi so kathiwa phaa sasuka before sibe siya kude mani nawe ebhuti ne funeka ube ne-500 million as in cash then siyaqasa uncokola nawe ndathi masiyekeni le ncoko ngoku ndiyabuya masiyekeni le ncoko right here. So you are saying to me I said because nakwi-insurance I think zikhona izinto ezithile zoba for you u-insure abantu kukho imali ethile for ube nayo for uba uzawuqalisa abantu but I'm not sure nge-insurance bayimalini. So for me all along ndibukela abantu be-network marketing ndicinga uba there's someone or somewhere where is regulated into yoba ngabana for you to start network marketing you must have 5 million cash, you must have 10 million cash, then kwenziwe. So ngoku umuntu uyavuka kusasa athi ndithengisa izana amanzini. Izana amanzi zanoba zi-distributors. That's true, but Amen. I think the reason behind that is kwi-network marketing awuinvesti imali, awufaki imali uyishiye.
unikwa imali at a certain discount, unikwe product. Uzisa imali, unikwe product. So you can't say kukho imali yakho ekusixo. All right. So uSixo uyathengisa nazi perfumes, fragrances, then umuntu azithathe nge-discount. Nge-discount, athengise. ayothengisa. Then uthi wena ubuthengise X amount, I'll give you into ethile. Uba uqhube ngolu hlobo kwabakho abantu abaza ngenxa yakho, ndingakunika nokunika Commission, yes. Okay. Yes. All along ke mna in my mind ndicinga ihamba apho. Enkosi man, I'm sure ngoku kukho abantu abazawuqonda uba bavule yabo ngenxa yakho. Because in our minds sibona sekukho abantu nje sekuthiwa nangu CEO Krwada, nangu CEO usana yavutha into yakhe, you know. Enkosi for sharing that. How is business for wena ngoku? And ngoku if bakhona abantu babukeleyo baqonda ba hayi manje lady lona man ukhona nobuzalwane phakathi, you hayi manje lady ngela kokucentsane, you are mama ndiyafuna uba lapha kule yakhe into, you and uyazenza ngokwakhe ezi product ezi, and kusene plans othi nokuthi sawushiya inumber, khona number esayibeka apha where people can contact Yes, but nakanjani. Nifa kwendim ke abantu bafuneka baxele ke baze ngam. Ne bacele baze ngam pha. Qala kuthiwa kuni kukho itrip to PPP twa sushiyeka. Zosfoda. Oh man. Yo. Hayke nivile chance. Cha mhlawumbe ndingahambi nani. No. Thanks for sharing the part, man. Yes, I really didn't know. In the Obanga Bana, in terms of lendo regulation and don. Thank you for sharing, Londole. How do people get hold of Nina? But banaphi nabantu bakho nabanomdla unga share around up. Yes, but we have distributors. We are currently sitting at 300 plus distributors. Wow. I think you asked how is the business. It's doing very well. Yo. On Saturday, we had our first launch. We were telling people of Port Elizabeth who we are. Okay. So the response, Poti, it's overwhelming. Besicing basizothatha leave this week. Singasebenzi. Tomorrow we are going back to the lab. Lab coats. Tomorrow sisebenza. We are going back to production because ziphelile naseholweni pha kwi launch. Ndibone xa ndichekisha kuthengiwe kakhulu. People supported us. Ndiyafuna nokuyitsho into ethi ii-perfumes zethu are oil based, so they last longer. Aziphelele Ithetha ukuthini ke oil based? Can't educate nje mina kancinci mina umuntu ongayaziyo. So some perfume are water based, some are oil based. Okay. So meaning when perfume oil based, ihlala ixesha elide. It's one of the perfumes ozawuyifaka namhlanje inuke nangomso. The raw material that we use is expensive than the water based one. Ndazi ke ngeBhayibhile mina kuba ndingulamba ithandayo. Lona yena wayesebenzisa perfume ntoni pha ehlamba inyawo zakabantu bani. Yayi oil le. Yayi oil but one. And what? It's very important the oil. Nama ndifuna ujula. I'm here for business. Even. And then what? I-platform yami ke mna ke leyo ungandiqali. Huh? Hey. So okay? Siyafumaneka ke sinezi distributors eziyi-300. Kuba ibhizinesi ibiqala, we are only 9 months in the business. Dothuka kwaloo nto mna into yoba ngabana within ixesha elincinci 9 kangaka months. sekukho abantu abangako. 9 months uthixo uthembakele kakhulu. So sine-distributors bukhona elonshini you saw abanye from Nelspruit, KZN, sicela nibasupport because that what network marketing means within the company. I-growth yethu ingoba ungaze kuSixo direct to the CEO. As a result, besikade sibajoyinisa abantu under the office. But ngoku, if you are in Port Elizabeth, try to check i-distributors zase Port Elizabeth. Alright. Iza kunceda ke loo nto kwi-coaching. Okay. Because xa ujoyine under the company, akho mntu uza kucoacha.
Sure. Uzawucoachwa on the Zoom meetings, but xa une-upliner yakho, what we call an upliner, lo mntu oze ngayo, it's different because naxa nisenza the small seminars nizobe nizenza nonke singekho thina as the office. You are going to get the coaching obviously and the mentorship from the office, but it's very important to have an upliner, someone who's going to guide you through. Okay, so thina ke bantu bamnyama siba nengxaki nento yoba ndingene ku-apliner. Like ndiyamnyusa uba so is it iyakwazi into yoba umntu ayazi into yoba ayikho loo nto. Yes ungene kumntu othile, but if you work harder than yena you can make more than yena. It's true. See, compensation plans is a wheeler park. When I sat down and designed my compensation plan, I said, I'm not coming with something that's going to make you a millionaire within a day. All right. You're going to build. Sure. Njengoba nami I'm building leaders. Sure. You're going to build and see your growth within the company. Then you're going to be a millionaire. So, compensation plan yethu i-friendly kweli cala loba, even if awukabi nabo abantu abangena phansi kwakho, but you are still able to chow i-profits. I-profits zethu are very beautiful. So you grow within the company. Xa ukhulu uyakwazi ungena under uvovo as uSixo, urecruitwe nguvovo. Uvovo angasebenzi. Ufike wena uSixo usebenze. Ube ngumanager kaVovo. Oh yes. So I built it around that so that singenyusi wena le nto uyithethayo. Just because when you have i-following eninzi ku-Facebook singena phansi kwakho unyuke wena. So I made sure uba uSixo as a downliner yakho uyakwazi unyuka akoqede if you are not working. Okay. Because in network marketing it's all about working. Oh, no, thank you for sharing loo nto. Because abantu yazi umuntu angaphoswa imali kuba Andifuna ukunyusa, ndizakwenza ebhodarishwa like ndithi ngenamali ne but kuthiwe apha ungayenza i-200,000 xa ngena you are Zonyusa yena. Andisayifuna lo nalo 200,000 andisayifuni because kaloku Yena that means uzaba ne-million. yandibhudisa loo nto leyo. You know? So thank you for sharing loo nto. Abantu bazoyazi into yoba ngabana yes you can make more if you are working hard. If you are working, you if can. you are working hard. Ndiyabulela mani ba usinike le opportunity bangabana uze apha. I'm sure ke nakuni noba ninazi plans oba kuya because kwezi network ke kho nee-trips ninazi ii-trips eniziplanileyo. Those are our future plans. Oh wow. Siya kickstarter ngoJanuary. Yo. We obviously gonna start kwalapha SA Okay. before siphumele ngaphandle, but But siya yeah, kickstart. Hayi siya kickstart. Yo man. There were still things ebesisafuna uzistabilize at first, but loo nto leyo ikwi-plans zethu because it gives us time to bond as a team. It gives us time uba abantu baphume bave be-valuable. Kukhona umuntu okhe wathumela i-testimony kum, uyi-supervisor currently in the company. She resides in Grahamstown. Uthi, you know what, I am a cleaner Sixo. Emsebenzini ndiyi-cleaner endaweni enabantwana besikolo. Everyone undibona njengomntu ojongelwe phansi, but within the company I'm a supervisor. Xa ndizawuthetha kuZoom, uthi mna ndingene apha ndingakwazi noZoom uba kukhona into ekuthiwa yi-Zoom meeting because ndithi xa ndisisa amanzi ebalungwini bam ndifike kuthiwa sikuZoom meeting, but today mna ndifumana ilink kuthiwa kungena usupervisor bani. That's what we want. We want to restore confidence ebantwini. Yo, yi-restoration leyo. I-restoration. Kwenyile yabona ke ne umzalwane obhizi ngolo hlobo ndiyamamela ke. Hayi ndiyamamela uba asithethi ngojobhi phaa kude wenza into Walk the ezipractical walk. apha. I hear you. Hayi yabona ke mzalwane ndiyayithanda ke laa prayer noba ingakanani xa siqhuba ngolu hlobo umntu elapha phakathi kwethu kube njalo. No man, thanks kakhulu. I hope into yoba ngabana there is a lot esaphuna sishare. Today people got to learn into yoba ngabana bangaqala nabo ibhizinesi. Today they got to hear umntu oyiqalayo within ixesha elincinci sekukho abantu throughout the country kwiindawo ayikho lula loo nto. It's really not easy. Nathi we did get critics from people. Whenever you start something sekukho enye existayo. Like mandenza umzekelo ngephikelela. If ndizovule yami podcast kukhona uphikelela ngongubani ngoku kuthiwa hayi nakwe-Pier 14 uyabo because abantu they are used to uphikelela. So if you open your ears to everything that's said soze uye phambili. No, siyabulela.
Siyabulela kakhulu. I hope zabe zikhona i-details apha where people bangabetha ngakhona. Ndive kamandi apha. I'm inspired and ukhona nomuntu oyoung, nomuntu omdala ozawuthi hey man jonga bese ngixakiwe. Bakhona ke ixesha ke sixwe umuntu kwenzeke hey umuntu afike kwi-40s ne-30s aqombe yawo uya freewheeler ngoku hayi sesiya phambili ngoba uyabizwa amasoshusha uyashusha because hayi ngoku akusekhona. Yes, but now xa kubakho into ezinjena onosithethayo aqombe hey man ndingazilungisa man. Like zingaphinde zibe right into zam, you know, ndingaphinda ngiqale. So thank you for unikezela loo nto leyo into yoba ngabana hey le nto athinayo sixa ndingulowo waba nomntana ku-grade ntontoni omnye ku-first year or ntontoni zange ndiphinde ngoku kuthiwa yes you can kuyaqaleleka. No thanks kakhulu man. Ndiyabulela uba ngabana uzile apha kunukana kamandi ke bahlali apha ngenxa yakhe. Thank you. Ndifunde nezinto ke ze-oil bendingazazi ndazigqibela phaa eBhayibhileni. Okay. Yes. Uyaya phayo eBhayibhileni. Okay. Guys, thank you so much man for watching. And enkosi ngoba ningaskipanga i-adverts, like and subscribe. I-guest yethu ke follow her. I'm sure we'll share up. Follow her on social media. I'm sure whatever number you call her for, but if you want to be part of this, for you to change ubomi bakho as well, ube ilo millionaire thetha ngayo because ndimve edlula ngento ba not in one day but siyabuild over ixesha. But ndathanda uba he kuzawucreathwa nee-millionaires iyeza leyo suphoswa ke. Please come, and that is a wrap. Thank you so much.